Ya pemirsa, akibat hujan deras disertai angin kencang, baliho besar di seputaran alun-alun Demak ambruk. Alun kencang juga mengakibatkan sejumlah ranting pohon di seputar jalur Pantura patah hingga arus lalu lintas dialihkan. Sebuah baliho besar di seputar alun Demak, Jawa Tengah ambruk. Baliho melintang di tengah jalan hingga menghadang jalur Pantura Semarang Surabaya. Untuk mengantisipasi kemacetan, polisi mengalihkan arus lalu lintas melintasi jalur lingkar Demak. Hujan deras disertai angin kencang juga merusak pohon di lingkungan sekretariat daerah Komplek Pendopo Kabupaten.